15 yaşındayım. Boğazımda balgam, sürekli dışarı atmadığımdan dolayı boğuluyor gibi oluyorum. Ne önerirsiniz diyor hocam. Şimdi efendim, bu boğazda sürekli balgam olmasının bir nedeni var. Birkaç nedeni olabilir. Önemli nedenlerinden bir tanesi sinüziti vardır, geniz akıntısı, gece uyurken olur. Orada sekresyon, salgıdan dolayı, salyadan dolayı ne olur? Balgam birikir. Veya boğaz enfeksiyonu vardır. Veya bademcik iltihaplanması vardır. Bundan dolayı orada balgam birikir. Ne yapacaklar? Bak, hep söylüyorum. Mucizevi etkisi var. Binlerce anne bize teşekkür eder. Ne için? Ada çayı için. Ada çayı, bunun gargarası. Akşam yaptıracaksınız 4-5 defa ada çayı gargarasını. Geri kalanını da sabah okula giderken yaptıracaksınız. Bakın, o faranjite bağlı tonsilit, yani bademcik iltihaplanmasına bağlı bu akıntının siz kökünü kesiyorsunuz. Oradaki çünkü antibakteriyeldir ada çayı gargarası. Antiviraldir aynı zamanda. Virüslere karşı antibiyotik kullanamazsınız. Bakterilere karşı antibiyotik kullanabilirsiniz. Ada çayında bu her ikisi de mevcut. Dolayısıyla muhteşemdir. Mesela kış aylarında durun, haftada birkaç defa ada çayı gargarası yapın. Özellikle şu dönemde. Yani aldığınız boğaza yerleşmiş herhangi bir virüs, işte bunları ne yapıyorsunuz, veya bakteri üst solunum yolları enfeksiyonuna neden oluyor gece. Akciğerlerinize iniyor, işte bronşiti tetikliyor. Ne bileyim, bunlar çok değişik şeyler. Ağız temizliği, boğaz temizliği çok ama çok önemli. Bu anlamda ada çayı bulunmaz bir nimettir. Hocam başka sorular da var ama Buyurun. isterseniz